Coba tarik napas, Mbak. Enak. Nah, Muhammad. Sedikit. Ya, mudah-mudahan sembuh ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aminin doa saya Mbak Martasia ya. Martasia gitu ya. Ya mudah-mudahan doa saya dijawab oleh Allah. Mbak Martasia ini sakit fitnah ya. Insyaallah mudah-mudahan doa saya dijawab oleh Allah ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah yang telah hadir depanku saudaraku Mbak Martasia ya Allah. Memohon meminta dengan ketulusan hatinya ya Allah. Sakit batuk ya Allah, keluar darah ya Allah. Ya Allah sakit ini kurang lebih 1 tahun. Ya Allah tidak kunjung sembuh ya Allah. Mbak Martasia memohon kepadamu, meminta kepadamu ya Allah jika sakitnya ini karena kesalahannya. Karena dosa-dosanya, karena perilakunya ya Allah. Mbak Martasia memohon ya Allah melalui wasilah doa ini ya Allah. Ampuni ya Allah dosa-dosanya ya Allah. Ampuni ya Allah karena ucapan dan perilakunya ya Allah. Ya Allah jika Mbak Martasia pernah selisih paham dengan seseorang ya Allah. Sehingga orang ini sakit hati dengan perilaku ucapannya Mbak Martasia ya Allah. Ampuni ya Allah, ampuni karena ucapan dan perilakunya ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, jika dalam tubuhnya Mbak Martasia ini ada kekuatan sihir, aku mohon kau hancurkan dan kau lepaskan kekuatan sihir ini ya Allah. Lepaskan ya Allah. Lepaskan dengan kekuasaan-Mu ya Allah. Keluarkan ya Allah mantra-mantra sihir ini ya Allah. Jika melalui sarana benda-benda yang diatasnamakan sama dengan Mbak Martasia, melalui foto, boneka, tanah yang dibungkuskan kain kafan ya Allah. Hancurkan ya Allah. Hancurkan ya Allah benda-benda yang diatasnamakan sama dengan Mbak Martasia ini ya Allah. Kun wa yakun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, aku mohon kau lepaskan ya Allah. Lepaskan makhluk-makhluk-Mu ini ya Allah yang ada di kepalanya ya Allah. Aku mohon kau keluarkan ya Allah seluruh makhluk-makhluk-Mu ini ya Allah. Yang menguasai jiwa raganya Mbak Martasia ya Allah. Lepaskan ya Allah. Lepaskan ya Allah. Lepaskan ya Allah kekuatan sihir ini ya Allah. Hancurkan kekuatan sihir ini ya Allah. Ya Allah jika sihir ini ya Allah menguasai jiwa raganya Mbak Martasia karena kesalahannya ya Allah. Ampuni karena kesalahannya ya Allah. Jika ini dosa-dosanya Mbak Martasia ya Allah, ampuni dosa-dosanya ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, aku mohon ya Allah, lepaskan ya Allah yang ada di mulutnya Mbak Martasia ini ya Allah. Lepaskan ya Allah, lepaskan yang ada di mulutnya ya Allah. Keluarkan ya Allah yang ada di dadanya ya Allah. Keluarkan ya Allah makhluk-makhlukmu ini ya Allah yang ada di punggungnya ya Allah. Lepaskan satu demi satu ya Allah dari ujung rambut sampai ujung kakinya Mbak Martasia ya Allah. Aku mohon ya Allah, jika ini pengaruh sihir, santet teluh ya Allah, hancurkan dan kau lepaskan ya Allah. Hancurkan dan kau lepaskan ya Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, lepaskan ya Allah. Lepaskan ya Allah. Lepaskan satu demi satu ya Allah. Aku memohon dengan keridhaan-Mu ya Allah. Keluarkan ya Allah. Keluarkan ya Allah seluruh makhluk-makhluk-Mu ini ya Allah. Keluarkan ya Allah. Kun. Wa yakun. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, lepaskan ya Allah. Lepaskan ya Allah. Lepaskan satu demi satu ya Allah. Aku memohon, jika makhlukmu tidak taat dengan perintahmu ya Allah, hancurkan dengan kekuasaanmu ya Allah. Jika makhluk-makhlukmu ya Allah tidak taat dengan perintahmu ya Allah, keluarkan dengan kekuasaanmu ya Allah. Kun fayakun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, aku memohon ya Allah, kekuatan sihir ya Allah yang ada di dalam tubuhnya Mbak Martasia ini ya Allah. Hancurkan ya Allah. Hancurkan kekuatan sihir ini ya Allah. Jika sihir ini karena kesalahan Mbak Martasia, karena perilaku dan ucapannya, ampuni karena perilaku dan ucapan Mbak Martasia ya Allah. Aku memohon melalui wasilah doa ini ya Allah, aku mohon kau kabulkan doaku ya Allah. Kabulkan doaku ya Allah, kabulkan doaku untuk Mbak Martasia ya Allah. Dengan sembuhnya Mbak Martasia ini mudah-mudahan bisa menambahkan iman takwanya kepadamu ya Allah. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Istighfar yuk. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Bi barokah bi karomah Syekh Abdul Qadir Jalani wa bi syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdul Qadir Jalani, para malaikat keluarga Nabi, Mbak Martasia. Al-Fatihah bi qabul bi tamam bi kulli syul bi jahir rasul bi syiril al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Coba tarik napas, Mbak. Enak. Sedikit. Ya, mudah-mudahan sembuh ya. Melalui wasilah doa ini Mbak Martasia diberi kesembuhan,
sehat iman Islamnya, sehat jiwa raganya, sehat rezekinya ya. Mudah-mudahan Mbak Marta Sias keluarga besar ini dijauhkan dari balak musibah fitnah. Akhirul doa, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.